Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç, Çetin geçen kış ayları dolayısıyla dağlarda yaşayan yaban hayvanları ve kuşlar için doğaya yem bıraktı. Çetin geçen kış aylarında yaban hayatı ve kuşların da düşünülmesi gerektiğine dikkati çeken Başkan Erkoç, konuyla ilgili olarak yaptığı açıklamada, "Adaletin timsali Halifemiz Hazreti Ömer'in dağlara buğdaylar serpin, Müslüman ülkede kuşlar aç demesinler sözünü emir kabul ederek eşim Derya Erkoç hanımefendi, milletvekilimiz Sayın İmran Kılıç ve eşleri değerli Fatma Kılıç hanımefendi ile birlikte yaban hayvanlarının ve kuşların beslenmesi için doğaya yem bıraktık. Yaban hayatı yaşayan hayvanlar ile kuşlar bu çetin kış aylarında beslenmekte güçlük çekecekleri için onlara yardım ettik," diye konuştu.